Amen. Judas Iscariot a ri kerekeni hi maxaka a khoma bibele ku fana na Moxe la khomaka bibele a khomela mina. Endlwini a ni ri mara loko i lava ku hanya ne tlhariha i nga lunghi ku tlula mpimo. Ni vulavula na wena na loko i nyikela i nga nyikeli ka munhu un'wana na un'wana va ta ku loya hi minyikelo ya wena. Ni vulavula na wena. I'm also telling you. I'm also telling you. Tell them. Muyisa un'wanyana i tshama kuma mali ya kahle entirhweni yo saseka ngopfu. A vuya loko a vuyile a tsaka a ya ka hahani wa yena fika ku yi hahani na khensa Xikwembu i vulavula hi Xikwembu yena hayi Xikwembu swi pfule tindlela swilo swi le ku phuphumeleni fika ku 10,000 hi leyi loko a tlhela a ya Joni hi mvulu wa kwaloku entirhweni wa fika loko ntirho wu herile ni nga ni vulavula futhi na vavanuna lava a ni swi tivi ku mi nyikela kwini ni vulavula futhi a ni swi tivi ku why se swi ni byela ku ni yima kwala mara minyikelo yi kona ku ri i nyikela kwini me a ni swi tivi i nyikela vamani kwini a ni swi tivi mara minyikelo yona yi kona. Wa swi tiva ku munhu loko a nyikela i nyikela vanhu lava va rhandzaka nge nyikeli munhu loyi nga n'wi rhandziki a ni ri vuxaka byebyiya byi nga mi hlanganisa. Be careful. Delila a ri munyikeli lonkulu ku ri a kota ku kuma Samsoni a fana kombela minyikelo leyikulu. Nge ni vulavula na vavanuna lava. Loko u tsandzeka ku nyika nsati wa wehe mali ku ri ku mali u yi teka u yi nyikela swigangu vana va wena va karhi va rila nsati wa wena a karhi a vaviseka minyikelo ya le ya wehe yi ta ku hundzukela tlhari siku rin'wanyana nge ni vulavula na vayisa lava. Muhisa un'wanyana ni vula swona okay ha lava va swi kota ngopfu ku nyikela loko va nga mi nyikile kaya ne don't think va swi kota va nyikela too much loko va ri le handle le va tiveka hi ku nyikela wena u tiva ri selfish la kaya loko mali yakwe yi huma yi fana gungula kunene mara loko a ri le handle i ri sechani kunene. Ni kombela vamhani mi ba mavoko na vakhegula banani mavoko a n'wina mo ka mi nga mavoko a problem. Xiyisa xin'wanyana xi vuya hi le Joni xi ri na timali ta kahle xi tolovele ku dakwa na vamalume wa xona. Hi siku leriwani loko mo ni yingisela swinene vavanuna mi ta tlhariha a ni nga mi tlharihangi tlhariha ku tlula leswi nga xiswona loko ri ku phuntini pfuka ku phunteni vanhu va phunta tibafoyini hi ntukulu tana haleni le kwini kwini xave mabodlhela mambirhi ntukulu xa ta dyambu ri kha ri hisa. Before ntukulu a fika muisa luya a chela swin'wanyana aka biya yin'wanyana. Remember i malume wa yena wa n'wi themba. Loko a ta sa approacha scene la malume wa yena a nga kona before a tshama hansi Moyisa loyi a tshame na malume wa yena a ri ra bodlhela loko a ri a bodlhela riwa ri halaka ivi ntukulu wa yena a kwata a holovela moyisa loya ntukulu wa malume wa luyani a holovela moyisa loyiwani wa endla swa swa n'wi holovela a n'wi tshembisa na swibakela ku i nga rhasi ngopfu ni kombela ku vulavula na wa xihundleni u ku ya xihundleni a ku malume wa wena i chele swin'wanyana layani ku ta ku dlaya va ni twa ku ni ri yini ni ri malume na ntukulu how about munghana hmm? Ku na vavanuna vo tala lava nga fa va fela emindyangwini ya vanhu va tsemeleriwa ni vulavula na n'wina vavanuna nge ni vulavula na vavanuna ku na vavasati van'wana va nga dlayiwa hi vavanuna va vona n'wanuna a dlaya nsati wa yena hi mhaka n'wanuna un'wanyana i titwa njhani wena a fa a siya vana va yena hi mhaka ya wena a nga ti a ta dlaya wena i dlaya nsati wa yehe loyi we i nga n'wi kanganyisa i ri na yena nsati i titwa njhani loko i languta vana lava namuntlha i va vona a va ha ri na tatana vana lava a va fane va nghena xikolo a va ha ngheni xikolo hi mhaka wena ni vulavule na n'wina hi ku yi wina loko ti ya ku heteleleni na swi tiva ku ri leyi le ku lunghiseni ka un'wanyana va nga si n'wi dlaya nsati luya ni kombela i hambana na yehe aka madyambu ya namuntlha hi ku i fanele a hanyela vana va yena ni vulavula swona mi nga ndzi nga ka mi swi twa ni vula swona ngopfu siku rin'wanyana ni tlela ka lodge yin'wana mufundhisi ni ri na muhisa lowani before yi nghena hi tlela ku na n'wanuna un'wana na n'wansati un'wanyana tela n'wanuna ra foni ri eyi ka ta mina stuck-ini le xirhamini ni le ku buweni xirhami i le lodge munhu yaloye movha yi be thayele a ku na munhu loyi a ni pfunaka ni lo tshama ndzeni ka movha sweswi ivi dya nghena titlela kwalomu ti nga tlela kona nampundzu ti ku he mhani kata mina se ku na munhu hi loyi la kusuhani i le ku ni pfuneni hi le ku hoxeka thayere ni ta fika ku nga ri khale n'wana wa vanhu a nga tleli i tiva ku ri movha yi be thayele vatsotsi va ta n'wi phazamisa i le ku beka xikhongelo loko ri munhu wo khongela a hi vulavuli twanana na loko o swi kuma nuna wa nsati loyi i nga na yena a lodge swo phonyoka a ya n'wi dlaya i ta titwa njhani wena a leyi lunghisa mindyangu leyiwani yi yo tela ku lunghisa yi tela ku lunghisa loko ri ku ni dyela nkarhi ni mi dyela nkarhi sorry ni khome ni khome a hi vulavuli hi twanana ku le ku dyondziweni moya lowuya wa ku n'wansati a hi nchumu xa delela n'wansati wo xi byela xin'wana na xin'wanyana Yingisela. Luya loko a ri laha ndlwini wa n'wi byela xin'wana na xin'wana mara ku na lomu we i byeletiwaka kona i hundzukaka xihlangi rikhada loko nsati wa ku vona a nga ku ba hi mpama Phela vavanuna va ndla swona na vana va holokosi loko lo tlhala kahle va nga ku teka hi tlapa yin'wana va ku papa mi nga yi phuntisi. Swilo leswi va swi endlaka vavanuna loko va ri le hambi ma dlayiwa a ma tlheli ma kala ma ya kona mara ni byela i ncini lexi ndlaku i sukela nsati wa lowo saseka na e i phendlaphendla swi tshuka i ya nghena come on guys ene loko vo compara nsati wa wena loyi we rhandzanaka na yena a vana va va nga ku phayimpama xiyisa xin'wana tole mfundhisi mo ni vulavula laha ni ta tlhela ka vamhani ni pfala ni Balancing the equation. Equation yi fanele yi balance. Vayisa va dakiwile vayisa va dakiwile hi yinde kun'wanyana hi famba ni famba na mhani Thwala na mhani Ndluli na madyambu ah hi nghena anekisane na garage hi xava ah, hi xava nyama loko hi xava nyama loko hi huma xi xi va xi lo tshama twa hambi xi lo xi dakiwini a n'wi twa mhani loyi a hlekaka xi ku mhani loyi a hindza xi ri e e mhani kombela ku vulavula na n'wina se va xi langutaka loko va xi languta va kha va ta le movheni xi ri mi famba hi movha leyi va ku e ni famba hi movha leyi na bava ka hina va kwalaya xi ve xi ku sorry sorry nge ni vulavula na wena nyana ni pfala loko i lava ku hanya nkarhi wo leha ne hanya vutomi bya ku rhandza nsati wa wena number one number two hanya vutomi bya ku rhandza vana va wena number three hanya vutomi bya ku seketela nsati na vana va wena loko i ri na mali yitsongo va dyondzise xikolo ku ri va ta kota ku tiyimela loko wena i nga ha ri kona na n'wansati loyi i hanyaka na yena n'wi tlhogomele loko moya wa yena wu tsakile ani wu tshamisekile swa wena swi ta tshamiseka va ta ku ri why mi hlangana swi swo tika nkarhi wun'wana i mhaka wansati a va loko timbili ta vona ti kha ti wara ya kala Aê, ya jika kamera. I jike tikhamera. Vamani n'wina nchumu lowu mi karhataka ngopfu ne i mhaka ya ku phunta okay munhu la nga tlhariha loko a phuntisiwa wa swi vona ku a phuntisiwa se loko a nga tlharihangi loko a phuntisiwa i phunta ku ya mahlweni yingiselani wa ni vulavula leswiwani va ta ku ri vamhani emaxaka ya mina vamhani vo tala va phuntile i vamhani vangani lava va nga sukeriwa hi vavanuna va voho va va siya na mali ya kahle ya ku va kota ku ya mahlweni na vutomi va kota ku dyondzisa vana xikolo ivi va sa va teka mali liyani va ya yi dya na swidakwa a mi swi vona ku i vuphunta byebyo na a yi ku phunta na okay nge ni vulavula nyana na n'wina loko n'wana wa xisati o kuma n'wana hi mistake a tla kuma n'wana un'wanyana i mistake i endle yini hayi vulani leswi a ni nga vula swona i lo vulani futhi va ta ku va phuntisa hi yini van'wanyana Ni lava ku loko mi phuntini la mintlhari ya namuntlha van'wani va phuntisiwa hi grant liya a ni tivi ku mali muni. Loko a vona un'wana loyi a nga ku la ku richa malembe ya ku ri a tshikiwa a nga ha yi kumi grant, i kuma un'wanyana. I ta hanya hi grant ku fikela rini? A wu swi voni ku i vangela vana vusiwana? Loko u tshuka wena i file mundzuku, vana lava va fanele va sala swi endlisa ku yini? I lava ku ri va sala va kholeriwa na vona, va vona ku va kholeriwa ku ri ku hi wena i nga vanga swona, hi wena i nga endla swona. Xa vumbirhi lexi endlaka ku ri va mhani va kumeka va phuntini vo tala, a mi swi lavi ku tiyimela, mi lava lavaya va mi yimela. That's why va mi kholela, and va ndla kahle loko va mi kholela sometime. Nge ni vulavula a ni ma ni twa na ku halana ni ri wena i yimele ku n'hweti yi hela, ene loko yi hela n'hweti i yimele munhu, ene munhu yaloyi nga n'wi yimela va n'wi vona ku wa dyiwa le handle le. Yingisela, ni vulavula na wena. Loko o pfuka a file yaloyi we i nga n'wi yimela, i lava ku swi endlisa ku yini minduku loko ri yixa na? I lava ku sungula ku yimayima loko a nga ha ri kona? Wa i nga yimayimi sweswi a ha ri kona, u ta kota ku pfuna na ku ri i endla vumundzuku lebyinene na? Va fa lavaya, ene rifu ra kona a ri hlamuseli ku ri swi ta rini, ri humelela nkarhi wun'wana na wun'wanyana. Masikunyana lama hi hanyaka ka wona lamawani, i ta kuma le swipotsweni leyi me ni fambaka navusiku, ni famba navusiku loko ni tlhela Joni, minkarhi yo tala na ti vonisa a swipotsweni ku tala vavasati masiku lama. Xa vuntlhanu kumbe xa vumune, vavasati madyiwa hi vavanuna. Khale a ku tiveka vavanuna ku ri vona va dyiwaka ngopfu, n'wina mi dyiwa worse. Rirhandzu a ri xaveleriwi, rirhandzu a ri xaviwi hi mali. And as long as mali ya ha ri kona, a nge ku sukeli. I ta ku khinsa, a ku khomakhoma, a ndla nga ku i ku rhandza ngoma, ri nge ni ku byela siku mali yi disappearaka, i ta n'wi vona ku ri i mani a nga ri na wena, o famba na wena mara a nga ri na wena. A hi heteleleni hi ku khensa vakhegula. Yingisani la ku pfala manjheni. N'wina mi vanhu lava hlayisaka grant ya n'wina leyi ntsanana leyi na switukulwana swo tala, mi sala mi nga ri na sende, mi karhi mi zamazama swona, mi zamela ku minduku swi va kahle. Ni kombela mi khomisa sweswo. Na loko minduku kumbe swi vuya swi dakwini, swi fika swi mi rhasela, mara khomisani sweswo hi mhaka ku vutomi bya yena n'wina mi vona nkoka wa byona, mara yena a nga byi voni. Mindyangu yo tala lavaya loko va kha va dyiwa, n'wina ma pfalapfala, vakhegula va pfala. That's why amikosini yin'wanyana loko ku love vakhegula, mi kuma ku ri vanhu va rila swinene. Van'wani va rila hi mhaka ku grant liya se yi fambile, ene loko i nga tlharihi yi ta famba siku rin'wanyana. Swantswa i yima yima dyambu ra ha vona. Swantswa i tlakuka dyambu ra ha vona hi ku grant yi ta famba siku rin'wanyana. Mara khomisani sweswo mi ya mahlweni. I ri nkulukumba luyani a ni fe rifu ra ku lulama. Ku hela ka mina a ku kotseka lovo lulama. Ku na vanhu vo tala loko va fa va fa va siya swikweleti. Vanhu vo tala loko va hundza va hundza va siya vusiwana. A ni fe rifu ra ku lulama. Ku hela ka mina a ku kotise lovo lulama. Kulukumba loyiwani i langute vanhu lava kahle lava hanyaka kahle ivi a va navela. Ku ri vutomi bya wena byi antswa byi va kahle langutisa vanhu lava i hanyaka na vona lava va endlaka leswinene va endlaka leswinene va hanyaka mahanyelo lamanene ivi va humelela na wena loko endlisa sweswo i ta humelela a ku na nchumu lexi tsandzaka munhu bibele yi ri a ku na nchumu lexi tsandzaka xikwembu mina ni ri a ku na nchumu lexi tsandzaka munhu loyi a nga na xikwembu ku hela ka n'wina a ku ve lokunene ku hela ka hina loku fanele ku va lokunene loku ndlise ku yini na hi loko hi amukele Kreste evuton'wini bya hina i nga fi rifu ra ku nga tivi Xikwembu fana i karhi i tiva Xikwembu i ta va i tlharihe ku tlula vanhu hinkwavo lava va hanyaka hi ku a ku heteleleni u ta hlayiseka a ku heteleleni vutomi bya wena byi ta wisa a ku heteleleni mintirho ya wena yi ta tekeriwa nhlokweni leyi i nga yi endla hi ku swi nga endleka i ri ku pfuneni ka vanhu i ri ku endleni ka swilo hinkwaswo mara a ku heteleleni loko i fa i nga yi aka Xikwembu swi hundzuka zero hi ta sala hi vulavula swa kahle haleni mara tilo ri ka ri khomiwa hi tingana tilo ri nga vulavuli swona leswi hi vulavulaka swona hi ku a wu ri kahle mara xikwembu xi ku no a mi n'wi tivi endla vuxaka na xikwembu swa wena swi ta tshamiseka va balaka mani twa ni ri ni le ku pfaleni manjheni balaka i nge pfuki i n'wi hlurile loko i nga ri na xikwembu balaka i hluriwa hi lava va nga na xikwembu ntsena hi ku xikwembu xa va vulavulela vona xi ri xikwembu lava va katekisiwini i nge va rhukani lava a va loyeki hikuva va na xikwembu a hi loyeki hina hi ku xikwembu xa hi vulavulela i nge hi tsandzekisi hina hi ku xikwembu xa hi vulavulela i nge hi hlurekisi hina hi mhaka ku hi katekisiwile hi xikwembu a ndzi fe rifu ra ku lulama ku heta ka mina a ku kotise ka vona kombela munhu loyi a nge mfundhisi ni lava xikhongelo madyambu lamawani ni ku twile loko u vulavula tlakusa voko ra wena wherever you are ni lava ku ta khongela na wena nga chavi n'wana mani nga chavi mhani wa mina tlakusa voko ra wena tlakusani mavoko ya n'wina mi nga chavi laha ni swi tiva ku mavoko ya nge yimi hi le ka lavayani kha ni a ni swi langutelanga ngopfu ri kona voko hala a ndzi fe rifu ra ku lulama a khensa baba a khensa baba ku hela ka mina kotise ka vona thank you jesus a hi ndleleni so a hi vulavuleni xilungu hi ku thank you holy spirit thank you holy spirit thank you holy ghost thank you holy ghost a hi vulavuleni marito lamawani hi vito ra yesu kreste vutomi bya mina a byi nga tsemiwi hi munhu ni khansela mindzhukano hinkwayo leyi valala va mina va yi vulavulelaka exihundleni na mapfinyetela matlhari ya valala hi vito ra Yesu Kreste ni ta humelela emahlweni ka vona hi vito ra Yesu Kreste vana va mina va ta basa emahlweni ka valala hi vito ra Yesu Kreste nuna wa mina ta wu kuma ntirho hi vito ra Yesu Kreste ni tshivulela hinkwaswo leswi va nga swi byala ni tsema tintambu ti destroy ti-poison hi vito ra Yesu Kreste mina ni katekile ni hanya hi mikateko mina ni muhluri hi ku tlurisisa hi vito ra Yesu Kreste bana mavoko hi bela Xikwembu A hi beleni Xikwembu futhi hi mavoko lamakulukumba. A hi beleni mfundhisi mavoko.